Manginga hela tsika zafady zay vola. Tompoko lahy sy tompoko vavy navety zay lehiben'ny fokotany noho ny fandriampahalemina antsika mikasiky ny dinan'ny vavasantsika eto. Noho izay manomboko niany iangaviagna olo miasa agny amin'ny tany misy ny vavasantsika. Mba iangaviagna atsika 7 heures mandeha miasa na mifito. Amin'ariva 5 heures et demi farantara mba hiditsy amin'ny tanàna mba tsy hisy olo eky hiasa agny agnaty ala. Iaka zay ny kabaro avy aminay aty, asa misy fanontaniana avy amintsika vahoaka. Dia zay ny fotoriantsika teto, sotatsika aby nagnasiko ny fotoriana dia satria tsika nanakabara aby tagnatamira trano. Sotatsika lehibe noho ny ampandosy ny toerana isatsika ty. Noho izay ny sotatsika aby iatrika zay fotoriana zay nataontsika teto niany. Che non mai tarà mai. Zany malalavy tany tsisy raha atao e. Fa izy afaka roroana zay akagny misy raha izy. Na fra pure anche vera. Atsika tsy maintsy mahita hevitra fa Tsy mahita hevitra? Ia. Za somary mekaniky. Oza ma è molto. Andrafatsika mikaraha igny zay. Mamane, anao ato mafina masaka. Somary farivariva piano ty. Amboamboara sakafo mamany fa lera mandeha. Sady zay ny maniko tsara na mandeha ny loatra fa tsy ao manjara agnodiana raha hafa. Marigny zegny. Ary agnaboa sakafo mamany fa Ia, izy ndraiky papareka. botrika zegny. Ty fiparezaraka amin'inona fa anao raha ela loatra. Atsika kero ato sisy ro. Zegny tsy tambagna ro zegny fa izy ka misy vary mety hoany fa izy. Ty ndraiky fa pare fa ro fa le sisy. Anao ka fomba akagny raha ataonao fa de ataonao tsy magnano raha fa hainao fandriampahalemina tsy milamigny. Anao matokisa za mamane za kitsy tsy raha hafa agny. Anao fô. Okay. Bon, ataoko sakafo ty karibo anao. Za ko fa nagnano aloha anao. Karakory Kristina. Karakory. Anao tena tsika. Karakory. Eto fa tsy malaza. Karakory kimirantira family. Za ko tsy nitandrina falana. Za ko tsy fitaregny vady. Iasa io kehi. Za ko afaka mipody farivary. Za viavoniny vadinao ke. Metsy. Ezaka bienvenue à Strabeko e mataoriko. Mba matokisa za anao ke manakofo. Anevera anao mipody fa miombavanka ambony trano akagny. Zegny ke sérieux zegny ke? Iafonao di miombavanka ambony trano akagny e. Za di matokanao damy raha zegny. Za tsy tiako abofonao za. Akagny anao mahita azy. Ok, gona misaotra anao. Fa izy mavandy. Karakory njara bana. Afaka ambony tagny mana.
avy tambony tagny zalahy e. Fa hainao rarana Vavasaha ty fomare. Igny fizira malaza amizao. Tanao zakevy tantanàna takay. 5 minutes fa zakevy andeha tinnaky zalahy karikaraiko tsara fô izy am'tio tegna le mbo tokony ho topic marigny za amin'ity fô tsy afarany raha ty. Keno position-nao zalahy? Za ke andeha iaky tambony agny za io fô mi raha io ka mila karikaraigny tsara mbo azahoanao vola. Zagnahary mandatra izy. Marigny zegny zalahy e. Afa tsara kolokony. Atsika tokony efa tsy ela loatra fô hainao raha sady za koa ke fa nahazo mantsim-bava. Sampitra zalahy andre zegny e. Antsov kely fa za ny tsy ho fahazoagna raha marigny izy. Allô? Ino vaovao pata? Za io tegna fa mahita raha maro za ty fa gognaby afa komansy maromaro zare mandeha aminaky. Zegny. Pare zegny anao kofa parekony anao za fa mijotsy dy za fa andeha mangala raha aminao igny e. Ya. Zegny matoky anao dy za pata e ha? Zegny? Ya, ok. Ya, ho avy zay bazana. Zegny. Pare zegny. Zay atoko tegna lefa maromaro gognaby mandeha aminahy io fô de miankigny avy aminao fô. Anao kofa pare, za fa après 2 jours za fa tonga aminao agny be. Pare zegny pata. Ya. Zegny edy matoky anao dy za e. Ya, za kofa navy za fa mandeha aminao ry za de amboaritsika raha jiaby. Ao. Ok, merci. Zegny pata e ha? Matoky anao za e. Ya. Mamane! Agoshe. Utsa baba. Masla seca. Songa manao ty. Wala tanong Problema nino koa mizy papa ne. raha Bruno ka efa nagnafatra vola ka mba mivola ke fotoagna Vavasaha ka fa raha mikomansy ôlo vola ke tsy fomba azahoagna vola. Ara miasy mama tsy azahoanao. Mary tato iasimany mary espoir antsika fara. Renao, papa kely nagnantso za foana. Na afaka BPC zany ty zilianamba ny volanky alefa amitsika ty. Ka hianatra ty zany izy. Avy lafa minandrindray doko tsy ampity problème zegny ki karaha hitako ampity problème amitsika ty fa raha magnano zegny. Zegny papa tsy problème. Zandry koa zegny agny voatra karaiky aminahy. Afaka kabaribariko lafa misy zegny na voatra karaiky amin'izy igny mora mivadiko lafa iny. Tsy fa iny ko furton 15 ans. vadiko ya tsy magnino zegny. Alaitsika mba fanamanao le. Io ivangako araiky hafa. Vola aminaka misy fô. Bon, ok, toy sasalasetinao za ndeha hoandroandry elo. Vavasaha Mampanjary malaky Vavasaha Mamba mety mamboly ahe Vavasaha Karakory dady? Justement dady zake nisy raha ilako anao e. Raha misy tsara mahavelogna ndraiky. Oui, mahavelogna ndray noely antegna tiako ilaigna amin'ny raha zegny ke. Tsika ndeha io tsika mikoragna azy fa zegny tsy vita amin'olo maro vita.
za baka misy mission deseka ataonandry. Ino zany? Tsy lany baka hoandry aminah koa hariva. Kela lavanina zamitsabo hay tsy solompiany. Lavany? Ie, kela tsy ekaseka andeha rahately hely. Ie, sa vitinandry sy Vitane aza raha mora. Ya za eto magnisaka andrerony hoele ya zegny tegna tiako amin'ny raha. Izady matokany zegny. Ya fa haiko fô ya. Kristina? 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 Siapa lepas? Tafandre. Masalah. Mana kemana nanti? Paling tinggi. Aja. Kecewa. Lokona dia coba. Zandek zatsma. Kamera tipo isso. Zakalala. Zama tukano. Zama tukza. Zaka daqui. Atio! Apa sih? Normal. Sim, prefeito. Iya, sih. Bom, gente, ela é uma renga de pude, hein? Ok, gente, uma renga de pude. Iya. Kita boleh sem querer, irmão. Coisa ela faz isso, hein? Jadi kena masih nak kan? Uma renga renga de como fanga bom botar aqui, ok, hein? Okay. Não, isso aí, vai. Ya, ok. Gente, ela é, hein?
Vavasaha! Ato manao. Vavasaha. Zalahy e. Akory zalahy? Ha, miaro zalahy zany. Ampano. Izy baka manafinakabako nga za irakirikana. Ke manakory? Ke ino vaovao-ndraha zalahy? Anao baka nitana raiky nivolagna 10 jours. Efa ampy fan'izay Vavasaha. Zay ke efa andeha mikana raha makasiky zegny. Ia, bon. Magnanjegna ao zalahy ha? Za ndraiky efa niantso olobe natagny fô. Za igny nivolagna taminao fô 2 jours za mandeha agny za. Fô za niantso taminazy takagny. Mbola tsendriky isy raha. Ha? Fô izy ndraiky nivolagna taminahy fô après 2 jours izy ianao mipodiana ty. Tsisy raha kaniany ke. Tsy hoe tsisy raha fô mbola izy le nivolagny ty. Après 2 jours za mijotso aminazy zegny. Zegny zalahy fô courage fô izy koa fa misy raha ndraiky agna terre ty fô andre courage fô ho azy nandeha fô raha zegny. Za ke efa 2 jours efa mandeha aminazy zegny atsika fa paredy. Zegny de ha? Anao koa fa zegny fo kabarinao. Aleo pidiana raha ty irakiraka. Iatsy atsy karaha zegny fa igny. Irakirikana baka izy. Sa grande phrase était « N'abîme pas tes jolies dents blanches ou personne ne t'épousera. » Et vous? Vous faites quoi de votre temps libre? Quand je ne travaille pas, je suis plutôt cliente des petits restaurants de salade. Bon, et le week-end? Jusqu'à récemment, quand j'étais pas sur un événement. Anao misy sakafo? Za madamo e. Ia, mandeha. Ôlo zay madamo. Tsisy raha e, amisy an-trano. Tu veux venir? Karibu anao. J'en suis enchanté. D'accord. Super. Je vais... Ke kory ty madamo? Tsara fô, koa vovô elaela zay. Tsy dia misy loatra fa fiainana zao na nafy. Marina itovizina zay. Za i madamo misy raha io dia aminao. Sahiry zay. Nde ianao baka olo ambany vola miandro ke maromaro eo mandeha aminahy mangataka contrat. Te angataka vola hely aminao zay. Manaoviko raha zegny. Vola itsena koa mbola ela e, anao tsy zay fa mangataka vola, za rô mbola tsy magname vola fa mbola ela tsena e. Sarotro rô zegny e. Mbola ela koa tsena mbola ela fô e. Za ke rô mbola tsy magname vola e. Mbola tsy afaka magname za malô. Za koa madamo aminay tsy angataka be. Ia, Na hely fô ndraiky aminay. na tsy be fô sarotro koa izy ianao za ke ka magname vola ohatra zay lasa maratraratra fô vola. Ka fa mariny tsena ndraiky za magname anao fô. Za tsara tsy magname fô tsena mbola ela. Ka fa mariny tsena ndraiky za magname anao fa tonga ty mahazo fô. Zegny madamo tsy mangataka vola. Za hitanao ndraiky fa magnano asa normaly sa tadiako magnataka entana aminao tsy aminao. Ia, mariny Na zay, menao tsy 50 fa millions mariny fa zay. koa za. Zegny madamo tsy maharatra. Na fimpiritsika zay niara-niatrika za tsara tsy magnataka entana manjary aminao. Ia, mariny zay. Mbô za tegna mbola tsy afaka magname sady mbola tsisy vola feky malôza amin'izao io. Miambiny marindriny tsena ka avake za afaka magname zay angatana fa izy tamin'izao za mbola tsy afaka magname. Ie. Kory matao. Zay ndraiky tsy makivy za tsara tsy nagname anao fa tsena io mbola lavitra e. Na 50 millions fô. Mbola tsisy vola, mbola tsy tonga vola, mbola tsisy foetin'izao. Bon, aiko magnanjay madamo za ody e. Ie, anao da za décourage ka fa mariny tsena mitongavo fa za tsara tsy nagname vola anao. Bon, ok madamo e. Ie. Zegny e.
Merci mamange. Tsao manana sama izy ndraiky gôny karaha le totra zay efa mangataka vola mba hafahafa ndraiky izy igny. Karibu. Karibu. Karibu mipetrapetraka za tsy magnolomolo lamba to. Cavalo. Já misy radinha Asa ino iky zay? zay ndana bisatandraiky tsy namibriny vola izay nangataka vola Zay taraky tsy vola na raha zato. zay tandraiky tsy vola 0 ariary aky Aty mbo magnano zegny na misava amy tragno tianao tsy ahitava igny. Courage fody maloky mbola zay naivitry. Kiraky manakatra amino Tsisy ataoko akory. Za tsy raha mahay mamboly vola tsy. izay mitoraka tsisy raha atao tsara hitantegna kajigna Azo magnano zegny. ya malo tsy minao tsy vola Zay zay ndezoko vola. toko Busy tsy mandeha. no na vola tambi Zaka nisy zegny anao nahazo fa tamina za tsy ary mahita aminandro. makiary Anao de courage fô e. Zay somary mizay tany. bon raha ka andefo Tsy amina. za regny tsy madigny zegny fô Ie, mandalo matetika e. ie Franke! Afiosa. No Rafaela. Mbola retara hely ka Ito tô tiny mapozy. Ino tsy fa vola. Tô fa dimanjato zay. Allô, zegny tsy raha Mandato ko. Tô ple 20. Fa samy izy. Za pa ka mikiky vola nangy. Zay ngy problème nari. Allô, audi. Ya. Mampanjary malaky. Fa 5000 tavenao. Anao moa tena mangala vola amin'ny andre agny e. Izy Fa fiby eky. misy kajagna anao. Zay ka problème nari. Dadinao misy Vavasaha be igny. Ialaro zegny ro tsy ninao. Raha ny fasara. Tanora ka miasa mba magniry iso vola ka mangalatra tsy tafa. Dung, mampiady bibro. Ya. araiky marasa la Afa mandeha kun raha. tonga 10 000 pose 10 000 raha Allô, pare fa 10 000. Ka ianao tena tasome. 10 000 fa pose. Za dimanjato fa mandao mody fa tsisy Fa lerana Vavasaha ihany. ndao mody fa tsisy Motka fa tsy vola. Dala mahetero. Diangro. Andeko mboabe. Dao mangala vola amin'ny dadinao. Isto ko la vola fino zegny tsy zegny ndreky. To. Rex mara ozala. Avertinao efa mandeha kun match aty. Good morning. Yo man. Ça va. T'es quoi? Où tu m'as pour une rate? 10 000. Tu l'as l'autre là, moi tu 5000 de là. ka tsisy midoko ao fô Zala. Piky zala za Moi 5000 de là. Na zay kitana mpakitristy. Vidindraha jiaby efa manonga. Zala, Vavasaha mbola tsy vaky Avaly manano karan'olo kay ka tsisy mody mody ka ka tsy le marché zagny marché. ana ino ka finagna Ok, tsy magnino zay za somna ndrefa. Ya. ano Ady na 10 000 ya 10 000 no aty. 15 000 noko Ya. 10 000 meka. to 15 000 raty e Allô, tô fazendo 15 000, já parei. 5 000 Ok, velho, zay zala fa iso karaha famasana andra. Ya. Kafa tsy vola ko nefa mody zay ke tsy mila listy ko to ka fatapitsika vola Ya. Za ko ndia mbola ngampody vola ngiay. Vola na lany. après midika zala e fa hela zay Ya. Anyu elenge. Allo, skande yase. Za ty marare. Ano zembo tumie kwange.
Tsy haiko ianao fa. Andeha hiangalatra e. Ohatra andeha hiasa. Idoko fa. Io sasany io tsy navika lastima. Noce mio cagnolo. Che raccò? Scade somma dome. La faniamo, alle picchiere. Nei data che fanno già andare a sana picchiere. Le secondo somma dome zay yasa zay nya. Siamo un altro plano che non. Aba. Invece balvo quel sorto na foi teatro a tomba bude. Ia. Sare. Tande me donom zai. Io invece che ti dono te. Lo sai le. Saranjogo. Ity sarina tampiasana tany izy ity. Sarina varete. Avoka no e. Zay tsara. Tsy kalokalo. Ode. Fa misy mono público zay. Ndoka za. Zay. Ode. Viava nella lalagna. Daniele da noi. Ode. Ari. Let's non puoi. Non si. Io e di Zanti Zangele barbaric na Balvura. Vuole ancora con telefono? Ya, io. Fammi fantranosa, ramonaga. Afantrama noki. Atronci. Asmata mangano matamane. La zanandeta ti qua c'è che ver montano l'anchil fandolfo. Iya, labdap kromnetti. C'est normal bo. C'è la bambanta katon zenke. Kaya tsy manjarang tindingan af mangani foton zeli. Ana kor manande papa. Tsara ndraiky izao fo ndraikindraiky fo Marary. Mafy bakaro asanazy any. Ary izy rô, tsy mbo tandengalangala rivotra aty. Nanao fô rô. Tegny nafarigna aty tsy mboany. Andoko nambandrolo be agny fô. Afaka BPC davake amin'izay fa alefina aty. Za fo nizaly. Mafana za zegny zo koa malabosy refaka baka za zegny. Alonao maloha andeha ladosy avy miseka anao avake igny mandra. Angala fandregna ela koa misy sambrana. Zegny raha karazana fahafa. Ato sambrana e. Asa azy le tianao andregna fandregna aby fô ato sambrana. Aqui olha a luz. Não, mas você quer? Aqui olha a luz. Já quando tinha misy lamba hela atao fo lamba rozy efa efa nibasiko. Ambesana za lamba.
Karaha tsisy voany raha ty. Raha nandeha aiza? Sa zafany? Zalahy, raha nagnino? Maty zalazahay hoe, raha sakin'ny lalahy iny nandafy raha ty io. Mantika tsisy raha saragna ela beng tsisy tegna maty io. Jesosy, maty zalazahay hoe, lavanina moa be igny tsisy nareka. Maty tsisy nareka. Raha iandesagna isan'andro mantika tsisy nareka. Tsy possible. Ino mody fô zava-ty. Maty mahita za tsara lala tsy manjary. I raha izy mandeha magnano amin'izy isan'andro igny raha tsisy tegna magnano io. Izy raha nambidy ino laspek. Tsy possible. Maty ty zava-ty mahita za tsara io. Izy magnano mandeha amin'izy isan'andro. Dia ambela van'izy za iska rivariva. Nefa mandeha tany hafa tany mboany fa tsy mandeha tany davan'ity izy. Mahita za izy niana avaty. Tegna tsy tiako raha magnano ke. Raha niasagna hela leky zay igny. Raha fa misy voany maro be take fa na raiky tsisy. Izy ke magnano i raha karaha mboly vamboly raha nisy tegna maro be igny. Nagnano io. Ka ino sa. Ka za tsara izy. Za mbôla. Raha za tamin'ny data zany tao mandasa madomy igny. Izay ndraiky ndraza tsy karaha tsy raha be. Tsy ambeky raha tsy tafopidabinao. Ary za raha tsy somadomy mariny tamo. Tsara ndraiky somanisika tamin'iziny. Fa anao mikatramo? Zay izy io ka soma tsy maintsy misy katramo e. Karaha zegny za. Iva zaza. Ianjay. Losiny angatantsika fô lantsika anjay. Karakory masitsika anaraiky, mbola tsy vai? Tsy vai. Angatantsika fô ziny. Karaha 2 jours fô anao taminay. Dia findroza zay nangataka vola tsy na. Zazy mbola ziste ma mbola andalo zazy mbola voavy avy tany zazy ty. Fô izy mbola nandeha nisy mission hely nandehany mbola fô amaregny andreny ha? Zegny edy. Ya. Tsy mba misy hely magnaposinao balansesy? Tsisy za ke mbola reraka. Zegny zalay ha? Ya. Zegny zalay ha? Okey. Ya. Wow! Atlan! Raha misy ino mamany? Anao magnano mandeha miambigny lavany isan'andro nefa ziny tsy ngona azo tao aminazy mampahanao ty tekanao. Za ty mamany tsy nagnano zegny azafady aminao. Izy zegny tsy maro zegny nataonao za ke vôdy zanjale. Azalahy mamany mba azafady Ie. Azafady mamany mialatsiny aminao. Fiaragnantsika tsara be zay mamany. Tegna mialatsiny miala fô azafady mamany mialatsiny. Anao abadiky mbola tiako. Maty sa. Azafady. Maty sa. Mba mifongo. Azafady reny. Reny mialatsiny. Disy za fô za tsy nagnano zegny. Za tsy nagnano zegny. Za tsy nagnano zegny. Mama mba tandrignesa raha volako aminao ty malôha ty. Tandrignesa tsara be. Maty za vô. Tandrignesa edy mama nijady koragna aminao indraiky edy manao. Azafady mama mba tandrignesa edy malôha raha volako teny na afara edy mama. Mba azafady mama tsy akeka ataoko. Maty za anao abadiky mbola tiako. Mialatsiny aminao. Tandrignesa malôha. Dade! Macho yung Jam tapat nga siya. Ada, sa misy lang kita pamuwi. Sama ng kura. Ya, okay, tanare kiniblain no eh. Naman din miyasa mo no, sa takinande, tangpay. Ya, kamilang bola. Pasama ng kura. Tiyan niya ko welcome po mga nanoy kang gabolam na. Dimba, kaya kita sama dyan no? Yati nga miya welcome po mga nanoy.
Izy un compte be. Na majo 25 000 ele foi. Afa mavita raha ndeha atao. Welcome be magnanao izy atsana mivolanao. Olo tsy asa. Ja, die man kafft sama zany zegny za iza asa feky za izy karaha zegny tio. Settimana kato bazar. Gotenao fa tanàna jiaby. Arrango, fonte que estia. Tanàna, rehetra magnanifa avokary vola amin'izay. Merci bem dele coisa. Sy anao tsara bako nanosiko vola. Aragnao goteo. Sy anao manomboka iny raha. Kory tokoa. Nagnino manao karaha nanjony. Karaha nanjony ndraiky anao ty za raha nagnino. Tsy nahazo raha. Courage fô papany ary nagnino mbola antsika le labagy ny fekalaintsika. Zegny asana. Tsotsololo. Courage fô. Bisous e papany. Juliana. Mantera bacana. Tio misy lamba ndesika avy tamin'ny boutique avy tany za. Moaranao ela ka. Tio. Bom maro izy. Merci zoko. Tsisy merci zandriko e ndao araha ilagny edy izy edy. Yeah. Moi, maneva man. Ino ndraiky maninao kedy. Zany anao baka. Mampasiaka holo. Tsisy diran'izay. Anteredanao na iabako izy e. Zay andeha hianatra za zoko fa zay kifitretra examen. Ya, ndao mianatra. Mila mifegny e, mianatra avake mahazo raha tsaratsara ny koa. Yeah. Oui, tiens, matin. Oui. Christina. Christina. Oh. Tiens, matin. Ano nagnino? Nazaran'olo. Nagnino manao ty? Nagnino manao? Oui, matin. Nagnino manao ty tay? Sarika zay madame e. Tio, ataovy sérieux. Very lava nene jiaby tany-tsabo. Izy nipody avy tany. Afina miemieny zanahy raha zegny ambo tsy hitiko aby. Izavy avy tany za afina miemieny. Grave. Kela tsy haiko nizay ataoko amin'ny raha zay. Tsy hainao tsy nandrefa école nangalatra raha ito e. Tafariko za nandeha nandry taminao taty Tanjara eky igny. Anao ke. Kela za kenda za sosokevitra aminao ty foiky e. Mbô hoe sosokevitra ino ekazoko anenanao amin'izany ke. Za koa nafitidoko aminao ty foiky e. Zavy taon'olo nampisarika andreky e. Ke ino foiky sosokevitra amin'ny anao za amin'izay. Mandeha président ka magnano plainte. Aizan'olo nalakazy. Marina e. Za koa tsy andeha agny foiky e. Tsy tambagniky za amin'izay. Sotranao e. Bon. Zay courage fo edy. Ok. Tsy mahay Kristina mariny olo ianao. Lavitra manafao miala.
Monsieur Bruno? Monsieur Bruno? Azo dengan midian tuan lebih mengendam apa lagi? Patrona baza. Aku baza. Karibu non chamro. Zelai. Andran tuan bima pala bima tiono tonga kitchen. Aku yang patron. Ini nuang bazana. Cara bifu zelai. Kekura. Ini nomnen tuan bima nganti zelai. Bo, tsara indrindra question ao zegny. Za ihavy. Nde mitantandresaka fandendra avy ke nde agnaty vola aminao zegny. Nankory mission anao taty? Iya izy kaleny volaniko taminao tamizay nandeha taminao tagny pate. Tegna hitanao fô miasa gôgna aby iky. Ary efa maromaro izy tragno ô, entigna ô. Fô za miamby raha volaniko aminao fô zay dia asa karakory raha igny fa za fô za ndraiky matoky be fô matonao mandeha antoandro be fô aratiko isiko anao va zana. Raha tsara zegny efa misy entagna maro zegny aminao. Ya izy le nivolaniko taminao. Entagna fa pare raha jiaby za taminao. Izy koa amin'ny tanàna aty ao tsisy olo mahazo entagna noho za. Ke izy le volaniko aminao entagna fa pare fô fomba agnaboahagna azy zegny iny le hilako raha aby aminao. Tsy hoe vola findesiko tady. Bon, za donc angatika lalagna aminao fô maromaro andraikitra an-tanàgna zay mbola misy mission anakagny ke amin'ny magnaraka koa misy Bruno. Ya. Bon izy ty zala nanjary tsy zala fô tsisy ankera, tsisy mbola madame mbola nandeha bazary. Zegny trano finanagna azy parifa fa tsy magnino. Ya, zegny matokisana. Galara ka!
mianatra amin'ny devoir zany. Ok. Raha monaka karaha magnana metimety izy. Makiazy? Andromoko ny zaza ny mandiniky leçon reto fa tsy mety akianary. Izy science dia mbesona angala. Tio tino? Tio zay, tio. Tio zay mikasikasiky. Azafady edy rano. Anao karaha mipikitra andro zany zoko. Nanino izy ki? Zaho mampanganatra anao raha io. Anao ka tokony ampanganao hoe zay hoe valin'izy fa tsy za safosafoana magnano. Sady zay tsy raha mahindra mo, sady mba valintarima. Tsy raha zay nanangananandre za ty fa ndeha doka aminandre ndeha hiantra. Anao tsy tokony mihoatra be mizay raha mofa edy raha zay ki. Fa za mamelo mandeha jiaby akato ki. Eko baka anao mamelo mizay fa tsy tokony izay ataonao zao ke fa valinao. Fa zay na dia zay anao tsy tokony hagnendry mba fadindiny tsara zay mikasika za raha mofa edy renao zay. Vazaha! Raha misy olo. Wow! Efa zayoko. Anao. Anao te faila tsy hita vazaha, tsy regny raha nanankory. Eto fa andreny tegna tsy tahita ndraikindraiky tsofi nahita vazaha hafa po. Tsy zegny baka izy vazaha fa hitanao tamidina tao koa tam fivoriagna. Raha tsy na faiky lalagna fetako ka noho zegny tsy regniregny hely manafo. Ke ino modenao amin'ny andro matsagna be ty rô? Manabataba za mbola mandry. Aza magnanjegny edy vazaha. De enao baka problème amin'ny fiainana ty. Vola raha miasa mari. Ke za mila vola. Fanavoko anao vola fô. Azo entigna zay atao ato. Anao ke io zao ataoko anao de. Zay mbo tsy ela zay jotso de mandalindalova fô anao fô oazonao fô raha zegny. Ke lagnonombiagna mazy. Zaho mipody aty. Après 2 jours anao mipody mandalo aminaty mafety za mety hitanao an-tanàgna aty fô za koa fa tonga avy agny. Zegny zala de Fa izay. Fa izay. Anao karaha fa tsy magnamia vola. Vola fô migôgna aby koa fa mandeha an-tragno ato sala. Fakatomano. Aty efa mirano. Mbola nandeha miboaka donc izy io. Tsy Vada! Io. Karaha ko tsy amama. Za ndeha nagno devoir anahy koa fa mbola misy tsy vita. Karaha nandeha ndraiky. Misy devoir anahy zay mbola tsy vita. Aranao karaha tety. Za efa mamoatra koa nanetsy. Ndao mpampianara leçon-nao.
ngia tsy mihoatra fontsy ngia mboa za mboa aminapoka anao kamba mafy Bon zao izy Kristina e nagnantsovoka anao za ina azo raha tamin'ny bazary tagny de za nazo raha io zegny tiako zegny anao aniagna mandeha miasa tsara zegny zegny de fô zao e condition i raha ty tsy mila regny noelin apodiko ndraiky tsy mila regny noelin mazava zegny ia fô anao amiagna mandeha mizaha entagna de indesinao ty entagna zegny fô za mbola nagnano noelin vola be za tsy tiako hoeno zegny vola azoko akey de nagnomeziko anao izy matokotokony firy kilo zegny ze hazo nandeviagna hazoko fô jiaby bon ke zegny ataony Kristina e amiako vola anao ke zavanao i raha zegny zavanao olo iverinao fô mavita afe fô ny olin za aza atao reny raha ty e ia matokisa zano i raha zegny ho za e tandrema ambarany olin ho za e ia matokisana fa zegny tsy regny fô ity zegny amiako anao magnanaovanao i raha zegny ia fô ndesinao magnano raha aby zegny de aza ambarany olin ho za e tsy tiako e zegny tsy regny de ty hitanao mission anao ataova tsara asa ataova normal de ndeso aty ia zegny izy za fa izy vazaha e ok Kristina matoky anao za e zegny aza ambarany olin za zegny vitiko raha zegny ia Kati zalahy ake mamantsana roa aby agnaty bary tsy tokony agnaty bary za mamantsana fa andefa fiainandefa karaha zegny fa tsy amity ndre tsy azo tsika zao mila manakitra raha tsaratsara amity tsy haina amity manjary lavanitana nde manjary marina ke za zegny mila nde miasa tsara zegny tio fa tsy angala baraka zambazana zay matokisa za eno amizegny fô zay tsy angala baraka sady afty sambaniany zegny aganasa taminao fa fitokisana fô mandeha sady le manazy mbo atokisiko lesy karaza matokana za zegny mila matoka andre jiaby ke tsy sivadika amina mila mitondra entana maro manjary fô andre zegny amity zegny alefa mandeha andapa agny ansanana voamara sambava zay zegny le tanjontsika amity zegny mila manindry mandeha antonona zegny lavanilentsika amity fa za tsy anity zalahy nasora mavita izy mariny azy za matokisa zao tiako mahita tantara zay amin'ny asa fa fôtony fitaritanazy sady zavaka fa za tsy miaky mialanasa tsara mbo hitanao mbo satria za mahita ary za ty manjary za iny mbola stagiaire fô tsy akefanara ndraiky miamatsy satria fa teny maro ka bon regny fatokisana menandeha jiaby taminady ake hitako tsara fa vogna agnatanteraka marina nde miasana fô kanefa maresaka dinampatry lavany e mahaiza melomelo mahaiza miafimiafy amy zavatra ataontsika zay ia raha maregny ina mitatatata isan'andro amy radio ia raha antsika maregny zy zegny nama famina pareko sakafo amboratsika ino mangarona rambaza magnano agnaty soaka ataoko bazaha mividy offam-bazaha feky za fa mividy lambo regny ndraiky natao vanina amoarano za mbola tsy mino malôha ndraitanao mbola tia mikoragna ay aminao fô mbola tandregny raha heky valinatindraleky nakory maty foglaony tegna le azafady aminao raha fô tsy possible anao kofa tsy agnano amy raha zegny rano anao alany apetraka aminay akato e andray manojalinao magnano tragno anao tsisy raha azonao angatagna aminay akato na mizokonao zegny
Fezango komandraka. Za tsy mety azafady amin'ny raha zegny. Azonao zegny fô raha angataoko aminao fô mizaza. Fa anao mba nifandindigny faveranao zegny niany ty 24 heures no tsisy zegny hinady na zegny fi zegny. Zegny edy. Andremy zegny vombolagnao amin'ny zokinao zegny koreka aminazy anao. Dia zegny. Tsy mety niboaka i Kristina igny zany. Asa raha naomby raha izy igny, asa raha tsy naomby raha. Za ivaky boaka hely tsoma ity ta zare mandehandeha mielankilana akany. Dia mba zazahagna tsao mba naomby raha fô zare igny. Za zegny asa loza amin'zare igny tsy mety tonga entaka zala asa raha nanakory loatra zare. Ala, Kristina, za ke ziste miala tragnoko agny. Zay Kristina za tsy ary hitahita tsy ary nandalo tsy regny vaovao. Raha nanakory mo entagny zala? Za hitanao ke fa masako aviko anao e. Nanakory? Kiziva za fo igo tsisy ke. Avlaniko araiky niangotrangotro, volagnina araiky niangotrangotro fa tsy eza ke fô ndraiky mahita araiky zay zegny tegna mahomba ve zegny akao tsy de miovagna fô izy mbola tsy hitako tantragno fô. Za efa natoky taminao e ataony Kristina ragny e za. Ity zegny zafanao zakoka. Magnano rako tsy mora. Ke friagna koa zegny. Amare za mivolagna zegny amin'ny araiky koa fa za ke. Amaregny zegny anao mety efa mitondra entana aminahy. Ya. Za egny edy Kristina fa tsy tiako zalahy le magnano kegny de anao tokony andeha mipody aminah tagna mbola mizaza raha hely eo. Raharabaka amizay olo aby za agnapakarana an-tragno tsy takatra kely zegny le tsy afaka mandeha aminao agny. Zegny vita fifanao zany akory edy atao amin'ny vazahany ke zegny niany za fa nagnantegna azy raha anao adolo natopisiny e. Zegny vita fô. Ya zegny de za matoky anao de mbô atao mba malakilaky raha efa hitanao fa isôkatra raha ty. Za ke fa andeha amin'ny gon zegny de sotako an-tragno akao diske ma zegny anao makitra avy akagny andeha aminazy mo anao. Ie andeha akagny za izy mipetraka varabara. Atsika mila mahazo entana alohaka fisokafantsena ty tsika. Zegny. Ya zegny Kristina e. Fô tandrema ambarany eleo zay. Zegny edy ha? Ya ok. Zegny Kristina ha? Ie za iala vazay. Ya ok. Ya. Arango. Arango. Mbona ndinatsanga ikanao niany ty? Ya. Misy ino izy? Ty olo sady foda. Nankory amizay? Ino misy izafady? Ino koa raha moazanao za? Tsy raha tay mikiraha zegny mo anao? Tsy varina moazanao za. Tokony anao mazo mandeha koa tsy andeha volagny koa tsy examen raha. Za drika tagnekanao fô za matatro. Zegny ty sady. Fa zegny edy tsy volagna amizao. Zegny mikaikeviko aminao. Zegny edy mbeloko andoko za andeha tsombola an-tragno atsika. Tsatsy.
Madamo! Oh! Kanatawag na si Robert. Madam Ansa. Tari ba no? Ano sa mga Robert? Akorandro, ela tsy namandro anao zay hoe akory kandendrano. Tsara foana e, kafa marindrindroka ny asa ke zay mampanday ke. Marina. Raha famonjenandreo ambony, tsara zegny antegna mba mandeha bonibony regny mba fanamanomana tonga. Ya, marina ndraiky rô ninao zegny. Ke za inde angala vola hely fô vazavy kofa mahay marikitry tsara antegna mba tonga bonibonera amintany misy antegna mba izy antegna mitantana ny fianakaviana. Mba tsy ho lasa olo trafa ianao fa mahay maro olo adversaire amin'ny raha ty fa naro mitan'izay lavaniny. Kena dia zegny kida antegna matoka antegna misy avantegna akany tsy maintsy azahoanao. Ke ohatriny mavola andengatanao ke olo vola ilainao. Le vola ilainao zegny ohatriny. Za tegna tiako ilaigny 600 millions puisque mba tsy va-et-vient loatra mandeha le reto olo mivalina ty ao. Tandremo za tonga agny mba fa miasa tsara vena. Anao niany rô amiako chèque feky fa aminahy kepika mbola tsisy espèce ary za zegny mbola tsy afaka andeha amin'ny banque fa mety tsy haiko fa meko anao sa mety aminao fô zegny niany. Tsy magnino zany ke pare fô ndangala zegny akany. Anday sisy ty mbola finoana hely malao e. Miasa zala tova tsara asa e, azo magnano levaleva amina asa fô hainandre raha rangombola tika mila atao tsara asa. Eo chekinao. Aminazy chèque ko. Amin'ny vola leny tadiavinao. Ya, pare, ohatra atao ilay isan-taona. Hainao ndraiky madame matokisa fô izy koa raha miasa zegny za to fa matiana amin'ny lavany. Haintsika qualité lavany zegny. Fa za tsy hagnano raha tokony andalikasa alohanao zegny fô izy fahasantsika isan-taona mivôko za hagnaja asa. Misaotra aminazy igny fô. Hierignyela an-tanà ke mandalindala ndre. Magnategna fiara-miasa tsara fô tsy tsara baka asa misy adiady antsika hatramin'izay ndraiky tsy ary misy ady tamin'ny asantsika asa milamina fô fô tegna zegny tsy maintsy magnatsipitsipy teny fô hainao baka resaka lavanina mampivadiky saignin'olo. Ke anao mahita amin'ny lavanina mba mahita lavanina tsara mba mafalifaly zay eo mafalifaly andreka. Ke fisaorana apetraka madama e. Ke za iandraiky vao milagny zegny tanimbagna mbola lavitra. Ke mametraka fisaorana aminao koa ndraindray lany. Iero, merci mamangy e. Mandaloko matetika fa misy raha ilaigny mandaloko fô ery fô za ndraiky mbola vao magnano ery fô. Monsieur Robert. Ako Monsieur Victor. Ako ma? Sira ke ko. Avtanya nangala yele. Oh. Nabarnoy ko. Za tsy masa. Kung soala ni asa po za. It's yan vola ke tap ko tagurantega. Azaro yitske. Bulan de. Oh, zeng jo. Ya.
Tsy andeha manasinandry ka anao reo mana. Ako pera manasma. Zamala. Zala. Ito zamalatsy. Karakura? Tsisy amanako. Tankor kael. Ayala manas karakura. Tsara manasna tsara. Matu manasna. Manasnir zandronao amblafa. Iya. Kakurang tong. Za misy dia ile asa manakura amizay ton. Alo petra. Ino ndraiky zegny mana? Zegny raha antanagna fa raha hitanao ko olo hitanao arety fa tsy mala amin'olombelogno ke zegny raha tiako aminao andeha angataka vola sa manakura. Nagnino tsy angataka vola tamin'ny dadinao? I dady efa mitretre tsisy vola ko. Probleminao baka manafo anao magnano marary kanefa laninao amina don fô volanao avake. Za tsisy vola andeha mignanao fa andaonao mody. Vola azonao manino laninao amina don plaisir nandresany karazana alonao mody fa za tsisy vola andeha mignanao. Na ino tsy angataka tamin'ny dadinao? I dady efa mitretre tsisy vola ko. Zegny un point c'est tout. Andaonao mandeha fa za tsy vola mignanao e. Magnino isaka ambidinao le raha nagnanao? Manafo. Zene, plaisir anao atao fa za tsy vola mignanao. Zene. Ouais, pantalon napaka sa vitina zumatinao. Ndovy avy kanao mody ro? Zara tegna. Za andeha makategny. Efa tsy mahazo vola mbola atao raha karaha. Ndoka anao e. Ke manasinao feka madadaraka e. Manasy zany ro ndoronao izy manasy mbola vasiko eke ro? Non. Ia ke andro for example de le mame. Mbala tsina. Mba foka de la tamni. Apa nataoko tsara lahatra edy raha. Amin'ny magnaraka ataoko mafimafy zegny fa tegna. Madamo. Dia book mo na to. Ano nga sekretary zande chauffeur ko fa miambon zande. Mandus patsiyan ko zande stani banga fideg baroy fa. Salamat madam ni kanoti. Ano Robert ke fa fitake tsara ele. Steve la sangani e. Asa ino jalan dengan pekono ke fa zake fitsino dikakura na ele fa onde ke mizan chauffeur nya. Bora dioko madama fande ngala vola fa marindin tsena ki enao la man vola ko fa mangalioza re aminako aminao tsy tafantotry ke zay raha dioko ke e ferinandro tavela zay ka le ya ohatra zay kono mangataka vola za mazoto magnande za io meky fa ohatra ny mavola ilainao io malo avake za io tsisy espèce saiko fa misy aminako tsao fa tsy mety aminao vola ndeha laiky 250 millions d'ariary fa madame tsy mbola be liky lesa zande ngala chèque ko Tsara madame na nandang finokraty fa mila na malaklak fa mijaby niya bingzay tanong ko. Tsara film mandang kanal. Asa no to ba tsara eh. Ano matkisa za. Sila mandabulila fa manuvula kan. Sito man din mahihit sa kamiyas. Mga mabasa tsara, it's magvita kurangel fa zay meke mijaly olo miambong tanga. No siya kamne no sande manok no fa. Tati faiza. Nada biya puti na bino. Si se mek zay mga kano maazo. Bonjour. Zanyan tara-tara yun, Stella.
Sady anao ka sady tsy magnano zegny. Regninao Stella? Oh! Za ke hivorogna amin'ny madame fô anniversaire andramosenamy le 14 mety tsy hiasa hely za ia. Zegny rô tsara za rehefa melanao ka. Asantsika tsy raha asamany. Fô za ndraiky mbola agnaty fahalalana amin'ny madame. Za fa mahazo lalana aminazy mindao fô eo izy za tsy miasa. Tsy mindao izy za hiasa. Ara anao ka tsy maintsy azo fô anao teny madame be. Za ivake konefa andeha zegny ke tsy didiana tambany. Karôda za ilany e. Atanay! Oh! Tumano! Ya! Karibu bro! Atanay ay tina, ya? Ranangindro. Ida, tsy ngamblandaliany. Alors qu'est-ce que madame n'a pas de problème fogna. Ziny raha fahavelako taminao tsy mela amin'olombelona. Za veto koa tsao misy 5 heures mba feky raha koa. Seko natiny mama. Ida tokony tole mama niany yoatra. Tsy dadinao ny ohatra fa anao maditry. Dômo isan'andro. Fandaniam-bola fô. Akamoagna mba mora anao kony. Iyo. Fa divogna minan-kany. Anao tsy kozy mafy takany. Manafo. Mba voleza midio soma dômo isan'andro i. Tena setry za. Mitadiava vola, miasa. Mba fa mikandakanda. Eke misasa mo. Oana fa kaninao malova ke mikoragna zay. Encore ka ngeda sanake. Zay. Mama. Rufing abyo. Akamoa ka fa mbola ngahasa fa rufing. Ya, ti asa. Ya, fifle mo. Raha. Manao ko tsy kozy mafy mariny akeo. Rango miditsy mihinan-kany. Ike efa masany lentsika. Efa 3 heures, 4 heures. Tsy topoka anao zegny. Ndre. Efa nana merdement. Zay, difina ndre zay. Oh, gonda vaizo. Magnano ny terre mondigna avake ndraiky na vola tsy anagna. Na patalon tatka. Yo. Zay hitako. Proof nanao kamo miasa ra. Gano porque mbaligna zamtera. Izy ka anao mandeha aminatiko problème fo isan'andro. Problème. Akamoana anao mbo moramora miasa magnajolado. Izy fandaniam-bola manafa tsy fampidiram-bola. Efa izy boka mbola amitaminao ty zay tsy miala amin'olombelogno za. Zala anao ro hoana nanao avake mody ndao taogny antibavy any. Ya, nafsody aminazy fa. Uvoko. Mbo iala io akamoagna ye. Ya, za tsy fa tsy manana. Zay fa raiky volagna aminao farany. Duele, za que tá dando, hein? Essa bainha que Acho que eu tô aqui, ó. Tandem mas eu não tô tentando não como mangiringirin eu não morun ka. Ya kanin man tadevano zata. Zay, ka tsy zegny raha hitadiavako anao fa za baka nahita vazaha. Ya, tuiza fa. Anao ka man. Tuiza fa tu. Amin'ny asa lay fataonandre izy zegny. Lojy be. Ya. Manjary. Izy ndraiky fa tsy afara mazatra ry. Manao koa marana marché amizay. Marché mandeha fofo. Anao ndraiky amesiko avance hely fô ide. Tsy be e. Ohatra mba izy boka tsara mba maventy mampozotozoto manao. Zegny akeka Ya, boa, baka levezanao zegny malo. Galera, lei tipo andizina tipo tibajari. Matukanao za faz mavante danao e. Izinho tonga. Em data za matukanao. Ya, e bita commissiono, jenga. Aza mavante. Ya, bara sempre a filha de patrão de casa.
Okej, zegny. Yay! Tandray mamavandy. Tsy iaho za, marigny raha zegny. Ragno. Oh! Zandreo koa mbola misy raha atao mbola mamafa trano. Ino ma izy koa savony zoky eky tsara savonao mbo tezaky nazahoanao savona io azokony eky Asa bela-bela ka? Semua bela-bela. Pisa fora. Tiens. Tu quoi? Merci. Não contigo, mano. Não vou comer. Latsaka ndraiky za amizegny ôla maveny atao miasan'ny tsikapo tsara zegny tondrasa kerakera makany feky zay tsy maintsy tondrasy foana zay ka mbola misy lambiny sampany fa Tsy vao ndraiky ny kirady misy raha tsy mazavazava Ilaignao misy raha tsy mazava
ne? Inyan buka bulbuna reel, mot inyan ko kaeno ko inyan iray. Ala, si Zen buka pononan buka ronan jeng lurit sarap patonon dabanan. Zati mo kaya din no para sa jaingan pa smoya na bagay mande. Ya sai ko no prendi patia, stop marmar ko ifletolo. Azilien. E portima sagat de tablancite. Sa ziano ke pet mga zinyada zati familya ande. Desera na senan yan. Ada nggak sampai teman tempuk. Nanti aku lagi. Ini aku lagi desera na. Zen magie. Bon anniversaire. Stella, yan di familya may radrapo. Says no, manera mandeitsia. Balizou com isso aqui, Oh, onde eu fui chão, foi chorizar tanto. Tiap mampir orang-orang, rak family fam, rak orang berbuat, misalnya falef, kamu, jangan orang kurus kok. Sadzak nande laste. Zafa izeda. Buonasera Cristo, buonasera Tubla. Misra smazavazav misra andisn'ily agny zegny mitraty tsy matematikilolo zegny agny fagnany edy manafo aby ya bakeo za mandeha agny andro mekimeky andeha zavako agny ya zay mandalo merci ya ohatry zay manafo aby fagnany edy mbola ty andeha zavagna agny zegny avekeo mekimeky mandeha za ohatry zay mba tsy lea zavagna agny zegny Zay que masak pose que? Ohatriny tsika pose. Dimarivo. Efa tsy dimanjato karaha tandraraiky eky fô enao manafy tamikity. Fa amaredatsika magnefa edy e? Ataontsika sôratra. Anao tikisy koa e? Ya. Zay indesy makozitina matoky za alo? Rehetra marsi riva e? Ino koa marariva? Ketriketry fô. Aza mampiady biby edy e, anao indesa agny fôdo anao ka tsisy peky fa. Maty raha e, 10,000 e. Dimarivo marigny. Tokony ataonao 10,000 fôvy izy. Anao magnano olo miasa talata. Karaha iry président ka. Miaraka carte mobile. Tena bataba samadomin'olo ake fô zareo. Président? Iyo. Za andeha ngirely marotely. Anao Sahel e? Hos. Zay andeha za antsagnonao koa e. Andrea mavery raha? Tsy zay miko fa misy raha tsy matimaty le lolo antsagnonao andeha zavanay hely. Andrea mahavintsy ofitry tao? Tsy zay miko anao ka olo madio fa ikenao zay andeha savatsagnonao. Aminao ko tsy sary tokony andeha zavinay. Allo fô boka anao ka olo madio. Misy dikany ko matoa zay mivolagny zegny aloha andeha zavantsika fô. Allo fa boka olo madio anao ko. Andrea boka za boka sy tately. Anao ka io anao niatadiany anao niany e. Andeha zavantsika fa boka anao ka olo madio. Miaraka amin'ny anao key. Aloha miaraka atsika jiaby miaraka amin'ny lalina.
Anao ikaw mazava sokafa. Kefa mizavon'andrema to andrema bela Sokafa eky trano manafizavana raha koa tsy raha walawala. sa nde timignakera Tsy zegny nazo mafizeva mivavolainy mbariko anao fa zava efa anao mahazo aminano niany. anao boka za manehely Lo zava eky. anao tsy mahazo midika Tegny malo zaka itsolo. Zava raha koa. anao karaha olo ty zakera ko tsy raha zavana Anao aza miôla fa anao ta bieneno hoe. Ino matiova? Entigny dady fa Karaha lavanina tsy matoy. dady baka olo mpamboly lavany tsy endrika an'andrema Anao miaraka aminay tadio izy. ary magnino dady izy koa mba indesin'andry agny Nain tsisy dadinao tsy dadinao zay tsy Bokana lavanina mbola tsy matoy. za koa tsy endriky ninagna Ya, mbola misy anjara koba tsakotsako mialy anao any. osy Pero aminazy lavanina azy. oe Any izy mamboly mba mahay tsara be irifiriny mamboly la Vavasaha. izy ko ny dady ko namboly izy io Ya, ke no tsara be no ary magnino dady tsy mba indesin'andry Ya, dadinao tsara nangalatra anao fa zafiny dadinao fa nangalatra. Allo, miaraka aminay anao. Mandiana filamina iny edy. Zay tsy mihoatra aminao. Zay tsy mihoatra aminao ny anao ka mandeha mivoavaly. Mangalaba hitanao boka an-tanàna efa seho andefa matetika lalagna mandrany. Gadai, bunuan, beleza. Jack na galar na ke. Ano man ito? A minha maré isso. Zo mirika no nangalatra ye? Zo mirika no nangalatra. Ano pa daldal no jam. So azo moli mahirika anao mandeha mangalatra lavanina. Ha? Volagna baka anao ngia? Anao mitsamosa. Azo mahirika anao mandeha mangalatra lavanina. Tsisy ino fa mahatonga anao mandeha mangalatra. Mety hafa anao mpangalatra lavanina olo eto. Azo nahirika anao mandeha mangalatra lavanina. Ingaya Bola saka, bola saka man. Bola saka. Antifezela, lá quando ela não me Azo nahirika anao mandeha mangalatra lavanina. ambeta Mamusa. Mivolagna eto baka anao anao tsy volagna. So trapez so. Bruno Mipetraka azy olo. mipetraka amin'ny tanàna ty fo io Izy mahirika patroana mangalatra lavanina olo. iya So tsara be Bruno. Rana ino bang tubulabe ye? Dike wala nang sa labanin dadi. Kakesa. Sir Menya. Kakale ye? Kasi. Pa nakita man. Kaya man ako Mahirika anao mangalatra lavanina. i Bruno Ay olo dyan petra. amin'ny tanàna Ang tanana ty fo. Izay olo mahirika anao mangalatra lavanina sanana. Aya, ba ohatry karamena anao mizinga. Anao volagna ko anao fa niany ko razondrano niany. izy tokony idirina fa io olo efa sambarina lavanina hitanao ma tamin'ny fivoriana ataontsika teto igny. Raha mandeha miradoe sanandra ino. Anao mbola magnano fo. Fosabaka ny maringa ba ohatry iny kilo lavanina nday galarin'andria mbola mahitso. Anao tsy amosa. Mbola tsy maty. Mivolagnana anao manafy volaty akory. Iya zegny eto. Tova para ila. efa izy boka volako tamin'ny Ohatry olo zay.
Izy que mbola nandeha France be. Avasa! Avasa! Anao milifasy zao dia zao Rena misy iza. Tatsy no eny ke anao zegny nifangientagny. Za fa iza mafana raha an-tanagna foana milifasy. Oui, raha lasana zegny. Tsy dino tambo raha hoantsy ko votra madio Mady. Lefa iala hitana fanahena tsy dia manakaraha tingoina samosa mahirandrena tisanona amin'ny tanàna ty eda koa la tilebade ingano manaky namosa nananatsika za hialako tanàna ty Será kurangnya Aku tengah marni Bulu jaba montan tiro sampai jari Menjaki yang tincasin Dengan oban si mandari si mata susah hari Sora vejiran tengah Mandangati alamati muktamne Rehetra ngabjaby Tegna vakivaky ndo mangidy malelehe Ori Vavasaha Mampanjary malaky Ori Vavasaha Fomba mety mamboly ahe Ori Vavasaha Malaky mampanjary Ori Vavasaha Na Kambiasa Bamangiru isu vola kamangalatra tsitafa Kamarondro kubelava Karamiro manaf mandehan sabuni mandratra Ori Vavasaha Mampanjary malaky Ori Vavasaha Fomba mety mamboly ahe Ori Vavasaha Malaky mampanjary Ori Vavasaha Kenuhuni zengi Chitokony sakanagna fitsaram-bahoaka Avy amin'ny zengi Matongy ireo mpamboly misy basy magnapoka Reo mpangala misy tanjona Fa zare tsy mba mamboly fa tanjary malaky